Mina olen lingvist ja inglise keeli peenemalt nimetades on minu ameti töö nimi field linguist, mis siis tähendab seda, et enamus oma ajast veedama välioludes keelte rääkijatega töötades, mitte kabineti vaikuses tugitoolis kirjutades. Ning täpsemalt on minu tööks väljasurevate keelte üleskirjutamine Põhja-Ameerikas ning nende keelte grammatikate, sõnaraamatute ning eriti ideaalsel juhul õppematerjalide koostamine. Viimase 10 aasta jooksul olen ma töötanud lähemalt 5 või 6 keelega. Need keeled kuuluvad 2 keelkonda, Sioux keelkond ning sellest keelkonnast Hidatsa, Lakota, Dakota ja Assiniboine keelega olen ma töötanud ning kadukeelkonnast Arikara ja Boni keeltega. Natukse taustast rääkides, umbes 19. sajandi lõpus võttis Ameerika Ühendriikide valitsus vastu otsuse, et kõik riigi põliselanikud tuleb kultuuriliselt ja keeleliselt assimileerida. Ning peale seda keelati reservaatides, kus vähegi võimalik, keelati keelte õpetamine lastele, keelte kasutamine avalikes olukordades ning kui lapsel kui oli perekonnad, kus vanemad ei osanud inglise keelt, siis lapsed võeti vanemate käest ära ja saadeti mujal osariikidesse internaatkoolidesse, kus neil oli siis keelatud oma keeli kasutada, kes seda tegid, neid karistati füüsiliselt, pesti nende suid seebi veega ja lapsed, kui nad aastate järel peale koolis veedetud aastat lõpuks koju tagasi läksid, siis et vältida oma enda lastel samasuguse psüühilise trauma üleelamist, siis enamasti need tagasi pöördunud nii ütelda tsiviliseeritud indiaanlased oma lastele enam keeli kodus ei õpetanud. Kuigi nad võib-olla oma vahel täiskasvanud vanemad kasutasid keelt salakeelena laste eest, aga vahepeal 20. sajandil on üles kasvanud mitmeid põlvkondi noori indiaanlasi, kes oma keelt absoluutselt ei oska. 70. aastate lõpus tegi valitsus Ameerika Ühendriikides kanna pöörde, jälle tohib keeli kasutada. Võib-olla valitsusust ei aktiivselt soosi keelte uuesti ellu äratamist, aga ka mingeid takistusi selles suhtes ei tehta. Ning muidugi kogu selle 100 aasta jooksul on lingvistik katsunud keeli vaikselt üles kirjutada, loomulikult neid pole kunagi piisanud, ning samamoodi ei piisa neid ka praegu. Ja siis alates 80. aastate lõpust on paljud hõimud kutsunud lingvistid enda lappi keeleõpikuid kirjutama. Ning 80. aastatest kuni siis tänasene on umbes 35 aastat keeli kõikides reservaadikoolides õpetatud, on keelekümbluskoolid, õpikuid on kirjutatud, kuid kahjuks ma ei oska nimetada mitte ainukeski edulugu mitmesaja reservaadi kohta. Võib-olla on üksikud entusiastik, kes on tõesti õppinud keele kõnekeele tasemel ära, aga 99,9% lastest ei ole keelt kunagi rääkima õppinud. Mis selle põhjus siis on? Põhjused muidugi on palju. Keele kümblus üldse, kas ta toimub vanemate lastega. Mina räägin siin ühes põhjusest ja need on siis kooliõpikud, kuidas neid koostatakse. Nimelt, keeleteadlased peavad seda ebaviisaks, tähendab, poliitiliselt korrektne on ütelda, et kõik keeled on võrdselt lihtsad või võrdselt keerulised. Ja kui keegi väidab, et mõned keeled, kui keeleteadlane on ütleb, et mõned keeled on keerulisemad, mõned on lihtsamad, siis sellele nagu vaadatakse natukse viltu. Ma ei tea, miks pärast. Kõik, kes on keeli õppinud, loomulikult teavad, et osa keeled on palju keerulisemad ja osad on palju lihtsamad. Ja tuues siin mõned näited, näiteks, mis on kõige lihtsam keel minu arvates, on hiina keel. Kui tuua näiteks verbi moodustus, et kui palju võib ühel verbil olla eri vorme, hiina keeles on ainult 1-3 vormi olenevalt mandariin erinevatest murretest. Inglise keeles kui palju on verbil eri vorme, 5 tükki. Go, goes, going, went, gone. Hästi lihtne, kui panna õpikusse tabelisse kirja. Kui palju on eesti keeles ühel verbil eri vorme? Võib-olla natuks üle 100. Lähed, läheb, läheme, lähete, lähevad. Ja kui seda siia otsa nüüd võib panna erinevad ajad, erinevad aspektid ja tingimuslikud vormid, siis saame võib-olla üle 100 kokku. Kadokeeltes, millega ma tegelen, ma arvan, et see arv on 10-tes tuhandetes. Ja Navajo keeles on arvutuslingvistik kokku lugenud, et ühel verbil võib olla kuni 230 000 erinevat vormi.
Nii, ja kuidas seda nüüd kõike õpikusse kirja panna tabelisse, et see on ju täiesti võimatu, et olete kõik näinud selliseid verbidel põhinevaid õpikuid, 500 põhiverbi ladina keeles, üks leht on neid muute paradigmasid täis, ingliskeelega see asja eriti lihtne. Navaho keelega, et üha ainukese verbi jaoks läheb ilmselt mitu raamatut vaja. Nii, ja ongi siis probleem selles, et kuidas need õpikuid kirjutada, sest õpikuid on kirjutatud Euroopa ja morfoloogiliselt palju lihtsamat Euroopa ja Aasia keelt mudelite järgi, mis siis loomulikult indiaani keelte jaoks ei toimi. Nii, mina oma välitöödel olen avastanud, need verbid ja muute paradigmad väga huvitavad oma viimaste rääkijatega, töötades olen avastanud, et tegelikult kõiki neid erinevaid vorme üldse ei kasutatagi. Ja kui küsida, ma olen ise vahel teinud nagu erinevaid verbivorme moodustanud, siis mulle need vana keelejuhid on ütlenud, et ei, et seda sõna ma pole kunagi kuulnud. Ma ütlesin, no kui sa pole kuulnud, mis siis, et mina selle praegu moodustasin, siis ütleb, et ei, ma pole kuulnud, järelikult sa seda ei tohi teha. Nii, ja samamoodi nad ütlevad ka, et näed, seda sõna saad kasutada, ma mäletan täpselt, vanaema kasutas seda kogu aeg. Ja vahel vanad keelejuhid oma vahel räägivad, ütlevad, mäletad, kuidas vanaisa seda sõna kasutas ja kordavad järgi täpselt isegi intonatsiooni matkides, mida nad on 10 aastaid varem kuulnud. Nii, et see mind väga hämmastas. Ja seda sorti mälu, kui täpselt mäletada, et kus ma seda sõna kuusin, kes seda ütles, kus ma kuusin, mis olukorras, mis kontekstis ja isegi missuguse intonatsiooniga seda öeldi, seda tüüpi mälu nimetatakse episoodiliseks mäluks. Nii, lingvistikas peetakse episoodilisest mälust rääkimis ketserluseks, sest teoreetilises lingvistikas öeldakse, et pea pole prügikast, et kõik sõnad täpselt meelde jäävad, mis me kunagi kuuleme. Et kui me kuuleme sama sõna mitu korda, siis ta meel talletub ja salvestatakse mällu süvastruktuuridesse kusagile abstraktsel kujul. Nii, ja minule pole see seletus kunagi väga meeldinud. Ning vaadates siis muudele inimtaju uurivatele teadusarudele, tahtsin ma näha, et kas mujal esineb episoodilist mälu. Ja no, võib-olla kõige lihtsam on visuaalse mäluga tegeleda. Ning seal samas Indiana ülikoolis, kus ma töötan, on tehtud visuaalsest mälust rääkides, eks me kõik ju mäletame, et kui me oleme mõnda inimest kunagi kusagil näinud või mõnda elutuba või maja, meil jääb enam vähem meelde, kus me selle inimesega kusagil esimest korda kohtusime, mis kontekstis, mis ta meile ütles, mis me rääkisime, kus me seda maja oleme näinud või kellegi elutuba. Et ei ole niimoodi, et kõik majad meie mälus, selleks, et mälu pole prügikast, et majad muutuvad mälus abstraktseks kriipsujoonistuseks. Me mäletame väga täpselt kõiki detaile, et miks pärast see siis keelekohta ei toimi. Ja Indiana ülikoolis tehti selline huvitav katse, et 400 üliõpilasele mängiti ette umbes 100 sõnas koosnev lihtsalt selline sõnade nimekiri, auto, maja, inimene. Ja siis samadele 400 üliõpilasele mängiti see sama sõnade nimekiri uuesti ette paar nädalat hiljem ja siis veel paar kuud hiljem. Aga hiljem, kui neid sõnu uuesti ette mängiti, siis need sõnad segati ära selliste sõnadega, mida need üliõpilased varem kuulnud ei olnud. Ja üliõpilased hiljem uuesti ette mängides jagati kahte rühma. Esimesele rühmale mängiti need sõnad segatud uus nimekiri ette uute rääkijate poolt. Ja siis teisele rühmale, kontrollrühmale mängiti siis ühe sõnaga uute rääkijate poolt ja teisele rühmale täpselt samad inimesed, kes need esimest korda nädalaid ja kuid varem ette lugesid need uuesti ette. Ja mõlemal korral siis see rühm, kellele loeti ette samade inimeste poolt need sõnad, nende sõnade äratundmise protsentega nad loomulikult kõik enam ära ei tundnud, mälu ikkagi tuhmub, aga nemad olid 20% edukamad kui teine rühm, kellele lugesid uued inimesed sõnu ette. Nii et järelikult me mäletame väga täpselt, kus me sõnu oleme kuulnud, kelle poolt, missuguse intonatsiooniga. Nii et episoodiline mälu on ka keeleteaduses olemas. Teine näide tuleb püsiühenditest ehk kollokatsioonidest. Püsiühendid on kõikides keeltes olemas, mõnedes on neid rohkem, mõnedes teist vähem, mis on kollokatsioon. Need on sellised sõnad, mis enamasti tekstis esinevad koos sagedamini, kui me statistiliselt võiksime eeldada. Näiteks eesti keeles võib ütlema alati, et kange kohv, miks me ei ütle tugev kohv, inglise keeles on strong coffee, eesti keeles on kange kohv. Eesti keeles ütleme, et täna on ilus ilm. Kui me ütleme, et täna on hea ilm või täna on kaunis ilm, siis me saame ka aru, aga enamasti ütleme, et on ilus ilm. Inglise keeles on vastupidi, today is a good weather.
Me ei ütle, et on beautiful, võib ütelda muid sõnu ka, aga need ei ole nii tavalised. Et me alati tunneme ära inimese, kes räägib mõnda keelt tema keelena, sest ta kasutab kollokatsioone, ehk püsiühendeid palju. Ja kui keegi on õppinud keelt võõrkeelena, siis enamasti on need kollokatsioone vähe, et isegi kui ta räägib keelt täiesti vabalt, saame me aru, et ta on võõrkeelena rääkija, sest sellised sõnad, mis tavaliselt koos ei esine, on tema kõnes koos. Muuses täna hommikul kuulsin televisioonis CNN-i vaadates, kui ütles reporter, et the wind did a lot of devastation. Kuna tegemist oli inglisekeelse inimesega, siis ta kohe parandas ennast ja ütles, et the wind did a lot of damage. Sest see on jälle püsiühend, nagu ingliskeeles loomulikult öeldakse, damage, mitte devastation. Nõnda, erinevates keeltes on kollokatsioone, ehk püsiühendeid erineval hulgal. Inglise vene keeles on 55% kogu tekstikorpuses kollokatsioonid, ehk püsiühendid, sõnad, mis tavaliselt esinevad koos, hina keeles kuni 90%. Nii, ja indiaani keeltes tuleb välja ka, et see protsent on väga kõrge. Ja kui me siis saime aru meie õpikute koostamise rühm, et episoodiline mälu on täiesti olemas ja on ka sellised püsiühendid, kollokatsioonid olemas, siis me otsustasime luua uue õpikuid edasi uue meetode alusele, siis tarindipõhiselt. Enamasti, nii et selle asemel, et õpetada lastele tohutult pikki verbi muute paradigmasid, mis võtavad tabeleid ja tabeleid lehekülgede kaupa enda alla, selle me asemel hakkasime õpikuid koostama niimoodi, et nendest paradigmadest valisime välja ainult sellised verbi vormid, mida kasutatakse loomulikus kõnes kõige rohkem, et matemaatilisel põhimõttel põhines siis see valik. Nii. Ja situatsioonid, mida me siis välja valisime, kuna reservaatides on sellised igapäeva kõne konteksti on küllaki vähe, et nende arv on piiratud, mis siis võib olla kellegi tervise järgi pärimine, saunas käimine, iga nädal söömine. Ja kui kõik need sellised piiratud arv situatsioone kokku võtta, need kindlasti on situatsioone palju vähem kui linnas elades, nende jaoks siis kõik need tarindid välja valida ja koostada nende põhjal, näiteks dialoogidel põhinevad tekstid, siis lapsed juba paari nädalase õppimise järel hakkasid nendes situatsioonides keelt rääkima. Samas kui varem olid varasema, ütleme, Euroopa keelte õpetamise põhineva metoodikal koostatud õpikuid kasutanud lapsed ei suutnud isegi klaasi vett küsida peale 10 aastat keele õppimist. Sest keeled on keerulised ja tavalised keeleõpetajad, nad ikka läksid kergema vastupanu teed. Selle asemel, et õpetada verbi, ütleme, tegusõna, muuteid õpetati lihtsaid nimisõnasid, et palju, kes on 10 aastat õppinud mõnda indiaanikes koolis, nad oskavad ette lugeda 100 erinevat loomanime, kõik värvid, ilmakaared, aga jälle ütled, et ma tahan WC-sse minna või mul on klaasi vett vaja, sellega nad hakkama ei saanud. Nii, kas kõik keeled on sellised konstruktsioonipõhised ja kui tähtsad üldse reeglid on keeles? Jälle keeled erinevad selles suhtes. Ingliskeel on väga reeglite põhine keel. Ja kuidas me selle kohta midagi teame, andmed tulevad nende selliste haigete käes, kes on saanud kannatanud ajutrauma käes, mis järel nad on kaotanud võime keelereegleid kasutada. Et näiteks mineviku vorme reeglipärastest tegusõnadest ingliskeeles paneme alati ed lõppu, eks ole, worked, studied, ja agrammatismi käes kannatavad haiged ei suuda enam selliseid reeglitel põhinevaid vorme moodustada. Aga samas ingliskeeles, kõnekeeles kasutatakse ka umbes 200 ebareeglipärast tegusõna. Ja need samad haiged said täiesti vabalt hakkama selliste vormida nagu go, went, buy, bought, cut, cut. Et järelikult kollokatsioonid on kuidagi teisiti meie ajus salvestatud ja püsiühendid. Nii, ja siis keeled erinevadki selle poolest, et kui palju mingi keel kasutab episoodilist mälu ja kui palju keel kasutab reeglitel põhinevat sõna moodustamist. Eesti keel jääb kusagilisia vahele, et me kasutame nii reegleid, püsiühendeid on ka palju ja kolmandaks meetodiks eesti keeles on analoogial põhinevad mallid, et meie käändeid on ju, kõik teavad, et käändeid on palju, aga tegelikult käändkondasid on veel rohkem, et umbes 160 analoogial põhinevat malli on. Mis selle loo mõte siis on? Et keeled kõik erinevad, seda me muidugi kõik teame. Et kui keelt õppida, siis ei ole olemas ühte sellist
sellist meetodit, mis sobib kõikidele keeltele, et kui me näiteks ostame Rosetta Stone'i, ma olen alati lennujaamades leidis, et nad pakuvad oma pakette välja. See sobib väga hästi hiina keelele, aga võib-olla Navajo keelele üldse ei sobi. Nii et kõik keeled erinevad, keelt õppides on vaja lihtsalt leida selline meetod, mis selle keele õppimiseks sobib. Ja siin ma lõpetaksingi. Tänan.